Hello, once again, welcome to Dimapur Today Live Talks. Sob manu ke bi bisi bisi thank you. Thank you so much for supporting Dimapur Today Live Talks. Aru aji to ami khan lote bisi special guest ekta ase. Aru tai tu hoile Nagaland Cricket Association laga Joint Secretary, ami khan Sir Ahidur Rahman ase. Thank you so much, sir. Thank you. Thank you for this opportunity. And yes, Happy New Year too. Same to you. Thank you. Acha, sir, ami khan today specifically ami khan cricket lai kothai kobo. The scopes of cricket. Aru cricket tu ki ase in Nagaland, na? To can we know little bit about Nagaland Cricket Association from you? Thank you, Jivan. Yeah. Firstly, I would thank Dimapur Today and you, because we wanted a platform also to popularize the game among the interiors of Nagaland. To moi bhaba tu hole aji ami khan kotha kora tu Naga manu sob hunibo, Yeah, very true, very true. Bujibo, Nagaland te cricket ki stage te ase etu janibo. Etu help koribo cricket ke further Nagaland te develop koribole. Ami the setup and the current position of Nagaland Cricket Association etu ekbar janai dibole mon ase. Nagaland Cricket Association tu 2008-9 eneka te BCCI laga affiliate member thakise. Okay. Full fledged member nohoi de. Okay, okay. Just an affiliate member. Etu time te amar current Chief Minister Shri Neiphiu Rio, tai hi presidentship jabardasti moi khan tai ke president banaise. Kele moi to ekla thaka nai, etu time te moi khan group thakise. Few have already expired, few are still there. Eneka hoi kene Kohima te jai kene ami khan jabardasti Sir Rio ke ami presidentship lobo lage Nagaland Cricket Association laga koi kene banaise. To bana piche te tai koise, "Tumi khan etia ki lage?" To moi khan laga proposal thakise, "Sir, Nagaland te exclusive cricket stadium ekta bi nai." Etu exclusive cricket stadium thaka nai bole kitte bi cricket to develop koribo naparibo. Yes. To tai tate pura koi, "Dimapur te jabi, jai kene mati bisari kene stadium banabo laga moi ke proposal dibi," koise. To same day ami khan Kohima para return aha time te etu kineke kobo, it's a miracle or something, we don't know. Etu din 2007-8, 7 te ase de, moi etia bi mon te ase. Kile ami khan group te thaka duijon tinjon, they have left this world. To moi hi story telling type na, story jana para olop janai dibole mon thaka. To moi khan Kohima para aha time te etu din 5 Mile Green Park Junction aru Sovima Gate, etu majot te dangor accident hoise. Rasta to bon. To moi khan ke kunba koise, "Ephale bhitor te humai jabi, Sovima village hoi kene Rangapahar ulai kene jabo pare." Yeah, yeah, yes. To ami khan etu route loi kene ja time te, Sovima village te huma time te, choto ekta football ground saise de. Football ground saise, aru ekta choto signboard lagai kene ase. Okay. G Rio Football Stadium. Okay, okay. To sai kene sob gari para ulaise moi khan. Acha. Moi khan bisara jaga to paise hobola koi kene iman khushi sob. Okay, okay. To eneka kori kene ami khan next week jai kene sir logote, "Etu to ami la baba laga ase." Okay, okay. To ami khan bi baba laga naam rakhi dibo. Eneka dhamali kori kene piche te to ami khan to choto manu iman najane, sir para, Sir Rio para ki ki kori kene present stadium site to etu ase de. Okay, okay. Etu din te. Etu hoi, etu. Okay, okay. Tai laga. Etu time te to choto thakise. Hoile bi piche te to stadium ekta dangor banabo. To incidentally, etu period te first Agri Expo Dimapur te ulaise. Yes, North East Agri Expo. Yes, yes. To India laga agriculture minister tu Sharad Pawar. And he was the BCCI president also at that time. Tai Dimapur te ahise. Sob manu mili kene jungle wongle kati kene ami khan foundation stone tu hali dise. Okay. Hali kene etu piche te tu ami khan laga tu kam nai. To state government para jiman parise stadium tu aji laga situation te ani loise. To eneka kori kori kene ami khan BCCI logote full fledged member nimite hodai request. Okay. Na pare. Last te ami khan Sir Rio ke chairman banai kene North East Coordination Committee ekta banaise. Okay. Meghalaya, Mizoram, Sikkim sob mili kene North East, North East. To itu tate pura ami khan jointly fight to nokobo tai khan logote, hoile bi ami khan la position to BCCI logote cricket full fledged membership nimite fight kuri thakise. To enika hoi kene BCCI pura piche te ekta commission, Lodha Commission bohise. Boha piche te etu time te ami khan laga secretary tu Abu Mehta. Okay, okay. To tai Lodha Commission samne te jaise, huda hudi korise, tai bi koise, "Hoi sir," tai to kotha kowa to ekdom expert. To bhal pora Lodha Commission bujai dise, kunba state to ekta state bhitor te duita tinta association ase, aro ami khan to ekta state ase under Indian Union, ami khan to full fledged member nohoi na. Eneka koine bhal pora bujaise, ki ki hoise. Piche te Supreme Court te case ki ki eneka jai jai kene North East ami khan unitedly jai. Amar etia present Chief Minister jetia MP asile, tai la ghor te thake. Ami khan Supreme Court te jabo, eneka kuri kuri kene Ishwar morom para 2018 te full fledged, full fledged member paise. Acha, acha. Full fledged member pa to ami khan bishi khushi. Hole bi achanak paise. Ami khan to etu sal te to team khara kuribo napara eneka hoi jaise. Satta team khara kuribo lage. Okay. Junior, under 16, 19, 23, senior aru women bi. Okay. To Naga swali khan bi khela napai. We had a very tough time in 2018. Okay. Eneka kuri kuri kene ami khan domestic structure bi olop banaise, banai kene inter district khan, inter school, etu khan kuri kene local boys promote kuribo nimite. Eneka jai ase, Nagaland la performance to iman beya nohoi. Etu sal bi apni khan saise. Yeah, very true. Etu suddenly aha nohoi. Etu over a period of time training, bhal bhal coaches khan. And the most important thing is that North East te kun bi association khan logote Nagaland Cricket Association la facility jeneka ase, practice facilities, match facilities, etu nai. Nai. To our boys are fortunate enough to have such a wonderful facility. Wonderful facility. Aru facility thakile hi khelibo, practice kuribo, bhal olabo. Eneka hoi kene etia tok jai ase. Aru jetia etu new team office bearer etia amar president Kechangule Rio aru amar secretary Anil Oking, ami khan decide kurise, ami khan tu etu game of cricket tu Naga laga ekdam interior te loi jabo. Nagaland state. Nagaland state. Kile it was oriented mainly in Dimapur, Wokha, Mokokchung, eneka khali district headquarter te ase. Aru except Dimapur, dusra jaga te practice facility nai. Very good. Naga chokra ekta Tuensang para ahibo, tate to kheli kena olop hiki kena ahibo lagibo to before he competes with the other boys of Dimapur and fight for a place in state team. To etu para practice facility to almost all district headquarter te ekta ekta, ekta ekta first phase te banabo. Okay. Kile full fledged member hoa pichete ami khan bi BCCI la grants pa suru hoise. Acha. To tate para olop mogos chalai kene olop olop budget tu ulai kene etia Dimapur, Peren, Kohima, Tseminyu, Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Tuensang, Phek. Etu practice pitch tu complete hoi jaise. Complete. Kiphire aro Longleng, Mon workout khele etu NOC land bi pabole interior tu digdar ase. To hopefully etia etu para etia local player khan bishi ahi ase na, Naga player team khan te sabi, all the categories. Kile facilities khan ulai ase. To hopefully cricket tu Nagaland te bishi uthibole ase. Aru given the facilities, and if you go to Sovima, the Sovima Village Council has given us another ground. Oh, one more ground. We are developing that. Okay. To walkable distance te duita ground hoi jabo. And the family of Sir Rio, they also, in the name of their father, they're giving us another ground. Free of cost. Free of cost. Okay. Just near the main ground. Main ground. So, etia ki hobo, walkable distance te tinta ground hobo. Okay, okay. That means our dream of making Nagaland as a center of Northeast cricket, etu usor ahi ase, given the facilities. I would be very thankful if you come sometimes to Nagaland Cricket Stadium and show the population of Nagaland the facilities. Everybody will be proud. Aji to etu situation nohoi, etia ase. Okay, so which means, apni la etia koa hisab te tu Nagaland cricket tu etia bi growing stage te ase. Hoi. Fully matured tu hua nai etia bi. Hoi. Na? Hoi. Na ki kobo? Nai, matured tu hua nai. Matured tu hua nai. Kile etia actual cricket tu only maybe 2-3 years para shuru korise. Maybe 2-3 years. Unorganized cricket tu Nagaland te 1970s para kheli ase. Kheli ase. Hoile bi that was our own style, Naga style cricket. Okay. Now professional Professional level te. Professional level te jai jaise. Our players are being paid by the BCCI directly. Okay. Aru Oh, BCCI para direct pay. Direct takhan match fees ase. Match fees khan pay. Hoi, match fees. Acha, ase. Which means ita tu to get enrollment in cricket te bi not easy. No, it's not easy now. We have, etia ami khan Nagaland Cricket Association to direct kunba player ke lobo napare. Napare na ita. He has to compete in his own district. District. Tate para district association khan jetia ami khan player ma khan mangibo camp nimite, pasta pathabi koile tai khan etu pasta nominate kuri kena They will select, they will send. Yeah, and we have a selection committee in place. Acha. And, oh. Tai khan bohi kene selection committee khan select kuribo. Kuri kene state camp kuribo. Mane etu state camp para filter kuri kene Nagaland team banabo. Nagaland team. Be it in women category, men's category bi etu ase, aru juniors and Aru player tu select hui jaise koile tu BCCI para pabole start hui jabo. Tai state khelibo koile all the training aru training facility, taike train kuribole, taike jodi match bahar te hoi, flight fare, hotel, etu khan sob ami khan bear kore. Acha. Aru tai laga professional fees tu BCCI khan direct category wise. To etia etu para etu professional fees pai ase. Ekta school children under 16, last year under 16 kheli kene 1 lakh upor paise tai khan. 1 lakh upor. Hoi. One season. One season, that is only 2-3 months. 2-3 months. Hoi. Aru under 19 khan to 4-5 lakhs pai ase. 4-5 lakhs. Under 19 khan. Senior khan to 10 plus pai ase. 10 plus pai ase. So there's a huge money for our boys. Okay. Ajikali service bi pabole digdar, bhal player hole to they can survive. So ami khan to few crores Nagaland te ahibole rasta. I don't know how much we, ami khan kiman success hoise najane. Manu ase, ami khan bi step by step golti bi hobo pare. Hole bi ami khan laga aim tu cricket uthai dibo. Aji eneka stage te pahunchi jaise. Etia people are coming to us. Na, amar chokra bi cricket khele. Poila to Poila to avoid kuri thake. Eneka ami 2010 te ami khan cricket development committee convener moi ke banai dise. Nagaland te cricket keneka develop kuribo moi ke in charge dise. To etu time te bacha khan ekta group banai kene moi Kohima te, Mokokchung te, Wokha te jai kene exhibition match, just to show the Naga population that cricket tu bacha para shuru kuribo lage. Okay. To eneka time te bishi sathi khan la bacha khan, "Apni la bacha bi dibi na, moi la bi bacha di kene ase cricket khelibole." Hasi hasi kene kobo, "Eh, cricket tu Naga manu la game nohoi. Ami khan to football." Hole bi, see the changes in almost 7 to 8 years. 7 to 8 years. Etia ama baba bacha loi kene ami khan logote, ami la bacha bi cricket khelibo. Okay. This is a success story. Success story. Apni grassroots level par kam kurina ase na? Moi cricket tu moi khan bacha time te, school time te khele, etu khan khele, piche te opportunity paise. Dimapur district te kam kuribole, piche te Nagaland cricket te. Etu ekta, what you call, a passion hoi jaise. Passion. Ke cricket is a way of life for us now, na? We cannot, we have to talk cricket, we have to dream cricket now. Aru when you become a fatherly figure among the children, aji ami khan association para kiman ta chokra bacha khan la career banai di ase. Very true. Cricket na thakile ki jane etu bacha tu beya rasta te bi jabo thakisile. Aru sob para khushi la kotha etu ase, Naga boys and girls have started playing cricket. Very. Earlier to, in some times it was like that. Ekta team te Naga tinta hali bi de koa de tinjon bi napai Nagaland te. 70s and 80s eneka te na. Hoile bi ajikali tu full laga time bi ulai ase. Etu, I think, moi bi etu tu experience kurise niki, 3-4 years age te apni moike ekbar invite kurisile stadium te. Etu time te under something la kheli thakise niki? To tate 2018 maybe. Eneka hola. To Nagas iman nathaka tu bishi manu complain kuri thakise. Nagaland cricket team ase hoile bi Naga players tu nadikhi koi kena. Ajikali teneka nai hola. Ajikali apni jai kena sabo, hardly two, three. No Nagas. That was the first year na. Ami khan achanak napai. Etu piche te problem tu public tu ami khan la problem nobuje. Etu under 16 bacha khan laga tu na. Games khan tu November, December eneka te gire. To plain manu tu exam bi nadi kena bacha ani kena dise to khelibole. Okay, okay. Aro ami khan Naga chokra khan bi select kurise. Hoile bi ama baba tu friendly thaka nai. They preferred education in lieu of cricket. Aro November, December tu Nagaland te exam time, school khan laga. Exam time. Etu para pull up kuri dise. To last moment te upai nai. Acha, acha. Ami khan select nokora khan ke loi kena bi, at least we have to put up a team na. Represent tu kuribo lagibo. Represent kuribo. Etu problem thakise. Aro manu khan bhabe Naga nai. Naga asile tate bi. Acha, acha. Hoile bi exam thaka para bisi Naga khan, chokra khan khela nai. Players khan. Hoi. Etia hi parents khan olop realize kuri ase. Realize kuri ase na. Scope tu ase, career ase koi kena. Acha, acha. Thik ase. To backdoor appointment khan tu nathake? Backdoor tu appointment laga, please be honest. Eku chance hi nai. Kile na? Ami khan koribo mon thakile bi naparibo. Naparibo. Kile naparibo? BCCI has a system in place. So unless apni ekdom bhal kheli ase, sai ase, besi Naga chokra khan problem ki hoise? Birth certificate tai 2001 te jonom, birth certificate bana nai. Nohole haraise. Aadhaar card nai, dusra related document nai, registration koribo napare. Aru registration koribo naparise bole khelibo napare. Tai jiman bhal khelile bi. To etia BCCI to under 16 team na, ahibo, ami khan to birth certificate ki ki loi kine BCCI laga portal te registration kuri dibo. Tate para tai khan ki koribo, doctor ekta patabo. Tai khan etu Zion Hospital logote tie up kuri kena ase. Okay, okay. Under 16 laga X-ray koribo, left hand. Iman jiman bend ase na, etu khan bone laga X-ray koribo. Aru tai khan hi tate para age pathai diye. Acha, acha, acha. Lukabole chance nai. Lukabole chance nai. Documents pra kam nai ete. Ete napare. Medical pra. Aru under 19 te jaise koile school laga certificate, cross verification. Etu piche te tai khan laga own manu set up kuri kena ase. Suppose DMC para ekta birth certificate issue korise. Tai khan ahi kena DMC tok hude, etu number issue ase na nai? Kun school te porise? Eneka misa misi dia khan bisi ban bi hoi kena ase, bacha khan. Acha, acha. Ami khan to jai kene district DMC nohole birth certificate issuing authority khan ke nohude. Chokra khan ani kene dibo, ulta palta dia to tai khan hi life ban hoi, aru association to badnam hoi. Etu para we are very strict in that. Strict, strict in selecting. Backdoor to cricket te nai. Chance nai. Etu ene manu koi thakibo, hoile bi in fact etu nohobo. Eku nai na. Eku nai. So ekta duita ekdam successful players la naam kobo paribo apni khan la association pra, Nagaland Cricket Association? Sabi latest na, ami khan Kriviso Kense koi kena etia paper khan media te bishi olai ase. Sabi cricket te leg spin kora to bishi rare ase. Leg spin. Aru etu bacha to under 16 para Nagaland kheli ase tai. Okay, okay. Aru thaka bi tate Sobima te ekdom stadium osor te tai la ghor. Okay. To din rati ahi kena tai tate bowling kuribo, ekla ekla practice kore. Acha, acha. Ekdom pagla ase tai cricket nimite. To eneka kheli kheli kene tai ke etu saal to youngster khan ami khan promote kuri ase. Okay. Nagaland senior team te youngster khan choita satta. Okay. Mokokchung para ekta, Wokha eneka kuri kene promote kurise. Tai ke bi dali dise. Dali dise. Junior level te bhal kurise, to ekta risk loise mane ekbar sabo. Jaisile tai, tate ekdom bhal performance kuri dise. And he caught the eyes of the IPL franchises. To Mumbai Indian khan tai ke saise, young ase, young hole to kun bi olop morom para sai to. To Mumbai Indian khan tai ke pick up kurise, kuri kene trial bi loi kene tai ahise. Acha, acha. To I would rate the elevation of Kriviso to the senior team and his performance and his picking up by the Mumbai franchisee na, Mumbai Indian. Itu para dangor success story to Nagaland Cricket Association te nai. Nai, nai, nai. Itu top te ase, and we are really proud of this boy. Very much. I think. And every citizen of Nagaland, we have been getting calls from various parts of Nagaland, cricket lovers, congratulating the association and the boy. So, it is all because of the existing infrastructure facilities. The dream that Sir Rio has dreamt. Itu time te to stadium ekta chutu banai dile bi moikhan bi satisfy asile. Hoile bi tai itu stadium to dangor banaise to accommodate various facilities. Itu banai dia to bacha khan khelibo pari ase. Pari ase. To previous koi saise koile, eneka chutu chutu bacha aru ase, ami khan groom up kuri ase. Okay, okay. Tai hi rasta ekta khuli dia nisina ase. Acha. Aru tai ekla nohobo, aru bacha ulabo. Chutu chutu bacha khan ulai ase. Recently in this under 18 inter district etia hoise na recently, a 15-year-old boy playing under 19 for Mokokchung, he scored 100. He was with Krivizo. So more Krivizos are ready. In making. In the making, because of our existing facilities. Existing facilities and association. Yeah. Of course, it's our duty. Association to itu nimite ase. We are appointed office bearers to promote the game. Oh, we have done our duty, but he has made us proud. Etia pura India te etu halla hoi ase, Nagaland laga facilities and Tai first time hobo niki jaile IPL te? Oi, first time e ase tai. No, first, not, I mean first time, first Naga hobo niki, first from Nagaland? Yeah, IPL jodi tai team te ahi jai, he'll be the first. He'll be the first. Trial te to poila aru jaise. Hokaito has been in the first IPL. Trial te thakise. Trial te thakise. Franchise khan take team te lua nai. Okay. To iman tok jabi, Krivizo jabi, rasta ekta Naga, dusra Naga chokra khan nimite khuli dia ase. Krivizo la chances kiman ase? Chances to 50-50, he is very young. 50-50. Hoi, aro if God willing, pai jaise, it will be a national record. National record. National record hoi jabo etu ase. We are praying for him, guiding him. From the association side also, everyone is taking care of him. So, we are hoping for the best. So, okay, now, ami khan etia duile huni luise, the genesis of cricket. Na? Bhal para hunise. Pioneers kobo apni khan kintu. Na, ami ke eneka title to nadibe kile, because there are a lot of people who have sacrificed. You are one among them. Yeah, one among them. One among them. That is, yeah. Okay, so now etia, let's come to the point. Moi kobole bisari dile etia ekta busti ekta remote place te thaki ase te player tu. Say like Mon district nohoile bi ekdam bitor phale kot ba eastern nohoile western, wherever, busti, remote. He is a good cricketer, talent tu ase tai. Tai beginning to starting tu kot pa kuribo lagibo to come professional level te punchibole? See, association tai bole nohoile bi. Recently etia under 19 inter district follow korile, inter district tournament recently conclude hoise. Etu follow korise koile to apni sabi, as far as Aboi, na, Tuensang para far flung district, subdivisions, tate para bi player khan ahi kena kheli ase. To cricket to somewhere Naga khan to catch up kuri loise de, poila nisina nohoi. Bacha bacha khan with no proper guidance, no proper facilities, ahi kena kheli ase tai khan. To etia apni koa nisina jodi interior laga ekta chokra cricket te age jabo mon thake, his concerned district should pick him up first. Concerned district. Yeah. And the district will send him to the NCA. NCA te coach khan ase, tate aru sob filter kuribo, training dibo. Okay. Facilities include a 60 bedded hostel in NCA. 60 bedded hostel. Yeah, if you go and see, there is a Nagaland Cricket Academy, a 60 bedded hostel with all gym and all modern facilities. To yate ahi kene thaki kene 15 days, 20 days training lobo. Free training thake. Free ase, sob free ase. Even kha lua. Aha ja, bhara bi diye. Selection hoise bole. Hoi. Last October, November te we had a 50 days women camp. Women. Maiki khan to nai to. Nai, nai. Hardly 20, 30 maiki, Naga maiki khan kheli ase. Etu bi, they have just started. To tai khan laga ekta camp ami khan Now, because we are a full-fledged association na, team sob category te khara kuribo lagibo. You cannot deny. It will bring bad name to us. To women khan bi under 19, under 23, senior, tinta category ase. Women. To till last year, ekta team te professional tinta player bahar para lobo pare, BCCI allow korisile. In all the age groups. Itu para plain manu bishi sai to. Acha, acha. Kintu tinta professional player, moi khan itu women te bi halise, boys under 16, under 19, sob te hali kene, kile BCCI bi ami khan ke North East Association khan ke full fledged membership dia tu tai khan bi komjor tu jane. First time ase, ami khan ke bi support korise. To itu sal para itu bond kori dise, only in seniors. Okay. That's why in senior team you see professional players, that ex-India player Stuart Binny is playing in Nagaland team. Okay, okay. IPL player khan kheli ase, Srikanth and Chetan, etu khan kheli ase. Khali senior te lobo di ase etia. Okay, okay. Aru junior level te tu ami khan bi etia lobole mon nai, because moi khan la bi chora khan hiki loise. Bahar la kile lobo? Kile lobo? First year te 2 years tu moi khan la chokra khan ready hua nai. Moi khan bi Nagaland te system tu etu time te tu fund napai. Mogos thakile bi, bhabna bhal thakile bi, poisa tu lage. Aru cricket is a very expensive game. To etu para etia ami khan system tu olop thik kuri loi ase. Inter district cricket under 19, under 16 will become regular feature of Nagaland NC calendar. To tate para district te bi cricket laga hawa tu choli thakibo, etu tournament khelise. Bacha khan ahibo, 15ta khelibole ahibo, hoile bi pura suppose Zunheboto para ahi ase team, Zunheboto to halla hoise to. Ama baba khan bi ekdam proud. Aru etu sal ami khan online scoring app ekta company ase, cricheroes.com, world laga sob para dangor online scoring. Etu khan logote moi khan tie up korise. Okay. Tie up kori kene cricket match hoi ase na, live score to pura Nagaland sabo pare. Anyone. Apni bi. Okay, okay, okay. To etu laga response bishi bhal paise to. Aru etu penetrate kuri ase to. Naga manu ghor ghor te cricket jai ase to na. So Jivan, I just assure you, we may not be there long na, kiba hobo. Hoile bi cricket laga future to bishi ase de. Bishi ase. Aru etia moi khan poila tu T20 khele tu. We call it Naga style cricket. Moi khan time te bi to kun bhal para maribo. Etia to 4 days match kheli ase. Test match. Under 16 bacha khan 3 days match kheli ase. Test match khan kheli ase. To etu transition hoi ase etia. From the actual style that is played in Nagaland to the Indian style. National, international style. Hoi. 3 hours te ekta match T20 la khotom howa para, etia 4 days tak ponchi ase. To how much temperament we need, kiman training lage, mogos thanda kori kene khelibo lagibo, te etia tu na, etu ase. Okay, okay. So, okay, we have come to learn that apna chokra bi senior team te ase, Nagaland senior team. And he has a very good record. Yeah? So, see, is there any chances for him to get opportunity in IPL? Punchibole chances kini dikhe apni? See, IPL to is a very high platform. Okay. Tai every year he is registering for the last 2-3 years. To tate to back door entry bi nai, performance to all recorded. But I am hopeful that khali ami la chokra nohoi, Nagaland para sai sai kene ami khan groom up kora to charta pasta to eligible. Maybe in 2-3 years to kunba to pabo. Oh, Jonathan Rongsen. Jonathan Rongsen, yeah, he is the front runner. Front runner. He is a senior cricketer. He has played cricket well. But I'm talking about the youngsters. Youngsters. Youngsters kole to we have already discussed about Krivizo. Krivizo, yes. Sedi Jelle is also a good batsman. Yes. And then this Imliwati is also a very good bowler. Imliwati. Yeah, in fact, Tamil and Imliwati, they are good. They were good spinners of Northeast. Okay, okay. So, and Nagao. Nagao. These are youngsters which we are looking to, that they will do well in near future. Okay. So in this video only, I want to request you one thing. Next time, apni la etu ami khan star player kobo Nagaland. Ekbar, please, can you arrange one small sitting with them? We just want to have one interaction with them. See, you give me some time because before the PCJ tournaments and all, players are not allowed to meet the media and all. We take care. Okay, okay. So once in February, Nagaland team will be going for playing one day matches. Okay. Most probably. Okay. So once they return, they are yours. Sure, ne? I'll arrange. Okay. It will be a good platform for them also. Yeah, very And of late, Naga manu to cricket ke follow kora shuru hoise. I think junior player khan to itu senior player khan ke idol mana shuru hoi jaise. So in one way, you will be helping Nagaland cricket grow also. Yeah, please. I'll be very grateful. Yeah. Okay, anyway, thank you so much. Acha, before I think we'll end up this talk, our talk, and thank you so much, sir, for giving us this beautiful time enika dia karne. Thank you so much. And ki koi, last question ekta ase, na? School level te to apni khan organize kore na kore? See, Jivan, itu school level lagai cricket ami khan jinda rakha pora aji senior level pai ase. Acha, acha. From 2010-11 ami khan inter school tournament to kore de. Okay, okay, okay. Inter school tournament in the sense under 16. Okay. So Mokokchung, Kohima, alag alag jaga te with resource bi nai, ball sol ki ki ami khan bi olop donation mangi kene tai khan ke pathabo. Okay, okay. Our district association of late has been struggling, all the district associations. Acha. Till last year. Kiman dukh tai khan korise, moi khan yate bohi kene, moi to ketiaba berabo jaile bi tai khan ke Wokha, Kohima, Mokokchung jai to. To sa to morom bi lage. They have struggled a lot. Okay, okay. Dimapur te it's very easy to get donation or a space to play. But in the interiors, you understand the hilly area, region, then rain. Iti piche te ground ekta thakile tate function to line ekta piche ekta ase. On top of that, I really thank through your platform those people who has dedicated themselves for developing cricket in the hilly section of Nagaland. We were at a comfort zone here in Dimapur. Dimapur. Yeah, very true. Yeah, though cricket has been played more here because more facilities are here. So, itu pura tai khan ke thanks dibole bi mon ase. Aru their contribution doesn't end here, they have to continue. Kile etia ami khan interior te bi cricket khelibole jaga tu sob ulai di ase. Ulai di ase etu. Hoi. So, and what feedback we get, boys have started playing. Even some boys are protecting the area. Okay. Ei to ami khan la ase, manu para beya koribo nidibo. So, aru school level cricket to continuously jai ase de moi khan. Jai ase na? Etia jiman senior kheli ase na, this Krivizo is a school product. Okay, Tamid, okay, is a school product. Okay. Sedijele is a school product. School. Nagao is a school product. So, etu Mokokchung te Meren Kaba kuri kena ekta chokra ase, Tamid khan la batch kura. He's a school product. To name a few, there are more which I cannot recollect. To school cricket hi Nagaland te thaka pora aji senior tak punchise. Foundation to school cricket ase. School, school. Ami khan iman publicity nokori kene, ami poila bi, poila laga ami khan laga immediate past secretary Abu Mehta, he was very interested in conducting school cricket. School cricket. Tai nijor pocket pora bi poisa di kene ball kini kene pathabi, itu pathabi. Enika bi bishi korise. Acha, ita tok tu kiman ta school participate kuri ase school cricket khan te? Dimapur pora ta? Dimapur pora tu 14, 15 per year kore. 14, 15 only? Nai, because age bar khan bi ahi jai na. School tu bishi ase nai? School bishi ase, hoile bi kunba school khan tu team tu pura kuribo napare. Okay. Kunba school tu nahe ene? Eneka nahe. Aru kunba school khan tu interest noloi. Interest noloi. Aru Wokha te bi atta 10ta, Kohima te bi atta na kiman etu sal ahise, Mokokchung, eneka Tuensang, sob jaga te school cricket hoi ase. To ghurai na saise koile tu football para bi cricket te scope bishi ase. Scope bishi ase. To schools khan tu cricket ke affiliate kura tu, nohole cricket ke olop priority dile tu takhan la benefit bishi ase tu. Itu jiban eneka ase na. Somewhere ami khan bi etia tok tu failure ase to popularize the game of cricket in Nagaland. We have just started. Okay, okay. We did not had any resource till last year. To ami khan popularize kuribo para nai. Though we conducted school tournament every year, manu najane. So from last year, ami khan itu wide scale te popularize kuri ase. Give us 2 to 3 years. You see, 50% of Nagas will play cricket. Football pura deviate hobole ase. I don't mean to undermine football. Football association sob sathi khan ase. Moi tai khan ke bi dhamali pura koi. Apni khan cricket nisina dangor manu appoint koribi president. Cricket develop koribi. Kile football develop kora to easy ase, hoile bi cricket to olop tough ase. Tough ase, tough ase. Anyway, all the best for your future endeavors. Thank you. Na? And thank you so much. Aru apni khan la kiman bi players khan ase, association, sob ke ami khan best wishes di ase. Thik ase, I'll convey your message to my president, secretary, everyone. Yeah. Aru ek din apni ke ami secretary logote interview lobole dibo. Chalo, thank you so much. Aru that also in the cricket ground. Chalo. So that public will also get an opportunity to see the facilities of the Nagaland Cricket Association. Thank you, thank you so much. You can walk the talk with him, walk the talk, everything. Chalo, chalo. Sure, sure, sure. We will work out a suitable date for you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.